Hello, nan zaten nan dam maw? Kei ka min cu Salai David Nun Tho ka si. Tuizan ah Indiana Chin Community aiawh in keimah Salai David Nun Tho le ka rual Ko Cung Thawn nan kut kan lo kai hai. Kei ka min hi Cung Lian Thang Kheng Lot ka si. Tuizan kan phuang dingmi thu cu very important a thupi tuk maw? Ziang si bai. Chin American Got Talent. A voi khatnak rori bak. Wow. Si. Ziang si bai cu cu malte detail in sim pei maw? Mino pawl nih chain kan pe bal hna lo zei Thailand thlan neih timi. Caca tu hi a voi khatnak the first time si lai. North America siseh khoika ram paoh zong in na thiammi Thailand kha piahnak hmun le caan kan tuahmi kha si. Okay, cu ruangah tuitum a voi khatnak Chin American Got Talent hi organized by a tawlreltu hi Chin community a si. Kan nung tu bai te lawng announce kan tuah i minung a tam zong hin pin pek tu kha. Minung hi atu hi minung pariat hrawng ah kan pek cang. Email, telephone. Oh. Si tutan ah hin January ni 23 tiang lawng khi accept si lai. Si. I minung 30 lawng kan lekhan lai. Cu ruangah mitu an hena pariat um zau kan hena um bet tikah cun a zate kom ah cun minung pahra luan tinak si. Minung 30 lawng kan lak ding ti. A tam tuk kan duh lo. Tiang te caan kan nei lo ruangah si. Cu ruangah hi video na hmu ve tein zamrang tein ka phone number 317 999 2639 le koi cung phone number 317 954 6065 si i email in kuat nan duh si ahcun Chin Got Talent. Kuat tikah na min, contact number, na talent kha ziang mi na zuam ding. The first week chungah khan ni thum open si. Khami ah khan Friday, Saturday, Sunday, January 27, 28, 29 chungah khan kha ni chungah khan zei ni dah nai zuam khawh lai timi kha kha email siseh telephone chungah khan na ka chimh chih lai. Kum limit um lo i Laimi Chinmi ti tu hmuahhmuah a zaten the whole Chin kan le khan. Cule yang si tu bi ve ding maw? Keimah ka si bet ding maw? Si, ka si bet ding. Ka si bet ding mi cu tuitum audition ah hin mi tui lo mi 27, 28, 29 zan thum a pe in hi tui na zohnak ding Chin TV le CCN or either CCN or Chin TV ah live rori kan thlah ding a si. Live rori kan thlah ding ruangah a zomtu ding pawl tha ten nan timlam ding ah ka lo duhsak a si. Si. Hlasak a si ahcun nangmah kha cu hlan ah zei bantukin zuamnak na rak neih si zongah na rak neih lo si zongah khan accept si. I a hlan ah concert te hna tuah bal cucun naingan caw a si zongah rak zuam khawh thotho si. Si. Laksawng ah pakhatnak first prize a si. Pakhatnak kha American dollar bak si i 1500. Wow. Kawlram in cun ting hlei nga ting hlei ruk hrawng si ding. Ting 20 zik te si te. Ting 20 zik te. Voikhatnak si ambal lai. Hmai kum lam cun dawh thei le kan bet rih ding. Si. Second prize te. Second prize kha US dollar 1000. Cucun tat prize kha te um maw? Zanga a um zanga zanga si maw? Cu ruangah ka not sa ding i first prize 1500, second prize 2000 eh 1000, third ah khan zanga si. Cu ruangah minno pawl nan zaten ka lo sawm duhmi cu that is the greatest opportunity to show off maw nan talent neihmi kha mipi hmai ah nan hmuh caan ding a si i ruangah the first audition, second audition cule final te khuin kan tuah ding. Kha kan tuahnak dingmi kha Indianapolis, Indiana Chin Center ah kan tuah ding i January 27, 28, 29 kha zanlei nazi paruk in zalam pakua tiang si ding. Live in kan thlah ding a si. Cu ruangah mino pawl nan zaten a tel ding pawl kha nasa ten nan timtuah ding kan lo duhsak timi kha ka lo sim duh. I cule malte audition process kha na malte na sim ta bai maw? Hi si kan feh ding. Khi minung kan hril dan maw? Minung 30 kan nei si khawh ti kan tuah ding. Si audition process kha nithum kha audition a si ding i nikhatnak ah khan January 27 ah khan minung pali kan zuai ding. Okay. Cucun January 28 ah khan pathum kan zuai ding. Cucun January 29 ah khan pathum kan zuai ding i an dihlak ah pahra si ding. Cun khami pahra kha teh the following the following week ah khan kan tuah ding i pahra sin pathum ka thum an lak ding i pasarih tang ding ti. Pasarih tang ding. Second night ah pahnih pathum kan an tlak sal ding i pathum tang ding. Sunday zan si cu pathum tang ding tinak si. Sunday zan pathum. Si cu ruangah a tangmi pathum kha Chin National Day tuahnak ding hmun khoina si. Southport Life Center ah khan si i a hlan i ICBC rak pumhnak hmun kha. Si Chin National Day tuahnak ding puaipi a hmun ani ah khan an sak ding i mipi hmai ah cule live in la kan thlah bet ding te. Live rorin kan thlah ding. Okay. Cu ruang mino pawl a lei chen ka lo som duh tui cu mi na tel i na hlawhtling pang si ahcun leilung tlunpi theih na si ding. Ziang te len Laimi Chinmi kan media kan neih sun a tum bik tiah kan sim khale a palh lo maw? CCN le Chin TV in a lak rori in nanmah mino pawl hrang ruahsannak thawn live in kan thlah ding si. Zon zai in live in kan thlah sak ding si. Cu ruangah nasa tein rak tim tau timi kha ne ti bik lo sim duh i tuitum ke tha tein a fair pei maw? Tukum hi cu a fair bak ding. Jazz pawl in tha tein an zoh lai i a thiam bak khi ca ai tlak bak timi kha si lai i khakha vawlei cung pumpi Chinmi zong nih recognize mi si lai. Hurry up! Due date kha 23 January 23, 2017 next week, next Monday si. Cu ruangah zamrang tein himi video hi nan rualpi hnen ah nan Facebook ciar ah in share sak ding ah zaangfah kan lo dil. Kan lungawi.